Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munat jilanaka, kullakanaka. Aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiwa Diosan munasiñapata, Señor Jesucriston graciapata, jumanakan jilatama hermano Lino, purt'antan may kutimpi jumanakaru arumt'asina, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqita, Señor Jesucriston sutiparu. Siempre apantanwa jumanakataki Diosana arunakapa, Diosana suma musq'a arunakapa, Diosana wiñay jakaña arunakapa, almaru ch'amanchiri, almaru manq't'ayiri, almaru isthapt'ayiri, Diosan arunakapa. Jisa. Todavía Diosax permitiskistu taqi aymarat parlt'asiri Diosan markapataki. Aymar laxra parlt'asirinakaxa diferente lugaranakanwa utji. Aka Chuquiago departamento, provincias, ukhamaraki aymar parlt'asirinakaxa utjarakiwa Peruampi, Boliviampi, uka qurpanakana, uka qurpanakana. Perú, jisa. Taqi jupanakatakiwa aka programax wakichata, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Anqaxa markanakans utjarakiwa walja, walja creyentenaka, residentes bolivianos, aymara parlt'asirinakaxa. Jupanakaw suyapxaraki, jupanakaw isch'ukipxaraki aka programa Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Taqi jupanakarus arumt'araktanwa. Aka alwatan ukhamaxa, janira nayraqatar sarkasinxa, alaxpacha Dios Awkiru oración tuqi jak'acht'asiñäni. Wali sumawa Diosampi parlt'asiñaxa oración tuqi. Porque uka medioki utji Diosampi parlt'asiñaxa. Diosaxa arupan siwa carta del apóstol Pedro ukanxa. Diosan jinchupaxa atentokipuniw ist'aski. Wawanakapan mayisitapa oración tuqi. Jay ukhamaw qillqatanakanx qillqt'ata. Ukhamaxa Dios Awkiruy jak'acht'asiñäni. Jumatix jila p'arxtawayxstax, ya nayachik Diosat mayt'asirakim. Diosat mayt'asiñaxa sinti sumawa. Ukhamax Diosarak ist'asiñän oración tuqi. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagaransma. Mä alwampis jumax qhantatiyasipkista aka uraqxana. Mä alwampis uñattatasipktha aka uraqxana, graciam tuqi. Aka janchi jakañana. Jumankiw taqi ukanakax, Señor. Jumaw todavía permitipxista. Janira tiempox tukuskipana. Todavía jumax muntawa aka arunakamax arsutaskañapa. Aka arunakamax qhanañchataskañapa aka glorioso evangelio. Más que todo taqi aymar laxra parlt'asiri markataki. Yuspagarsnaw, Señor Jesucristo. Bendist'am khitinakas suyapxi, khitinakas isch'ukipxi, khitinakarus arunakamax bendice, taqi uka wawanakamaru bendist'am aka alwatana. Tal vez machaq almanakas utjarakchi, jupanakats amt'asirakim. Jumax todavía churasktawa mä suma invitación taqi machaq almanakaru. Kunjamatix qillqatmanx si Evangelio de Mateo, capítulo 11, versículos 27, 28, uka lugaranakana. Jumax stawa, jutxapxit nayaru taqi juchampi jathintatanaka, taqi qarjatanaka, viciompi tukkhata, kunaymana jucha lurañampi, costumbrenakampi, mä jach'a jathi q'ipis q'ipt'atäpkaspa jay ukham, q'ala qarjata, jutxapxit nayaru, nayaw samaraña churapxäma, jistaw jumax. Invitasktawa. Ukhamax munat amigo, tal vez jumax primera vez ist'asma, Diosax todavía jumarux invitasktam, janir jayp'ukipana. Jumasmaw tal vez qhip qhipa Diosan ajllitu wawapa, Jesucriston cuerpoparu mantxañamataki. Yast ukat jutxaspawa arrebatamiento, rapto. Munat amigo, jan suyamti, jumax Diosar katuyasim. Jesucristor katuqam, chuymamaru qhispirimat. Bautizasim Jesucriston sutiparu. Todavía tiempo utjkipana. Ukhamaxa, Señor, amt'asim taqi taqi jilanak kullakanakata, diferente markanakan, diferente comunidades, departamentos, provincias ist'apxi, taqi jupanakar bendist'am. Tal vez mayninakax qarjataspa, churamay ch'amama, Señor Jesucristo. Jumax Isaías libronx capítulo 40 ukanx stawa, qarjatarux nayaw ch'am chura. Jisa. Cristor suyt'irinakax machaq ch'amanïpxaniw, sasaw qillqt'at arunakamax, Tatay. Uka arunakamarjam jumax ch'amañcht'am, wawanakamaru wakicht'aspan, prepart'aspan, Señor, juman markamax, ajllit wawanakamax. Ukwa aka alwatanx mayt'awaysma. Ukhamarak, Señor, nayarus yanapt'ita arunakam liyt'aña, qillqatanakamsa uñacht'ayita. Solamente nayax uskt'astwa, Señor, juman amparamana, mä instrumento. Jumay ukupt'am enteramente amuyuxsa, lakaxsa, jumaru katuyasma aka alwatana. Aka radiotpacha arunakama arsuñataki. Ukham sasaw, Señor, mayt'asma, Jesucristo santo, bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor. Ukhamäpan. Diosay bendispan ukhamaxa, jilas kullakas, aka sábado willkta qhantatina. Kunjamatixa pasiri programanakanxa parlt'astanxa, principio y fin de la dispensación gentil, castellano, ¿no? Aymaranxa sañ munarakiwa, gentilenakana tiempopa qalltäwipa y tukuyäwipa. Uka tuqitxay parlt'asiwayistanxa. Aka alwatans parlt'askakiñäniw mä juk'ampi. Pero antes muntanwa arumt'aña, utjistuwa bastante amigonaka, bastante jilanaka, kullakanaka, diferente lugaranakana. Bueno, aka alwatanxa aka radiotpach muntanwa arumt'aña may kutimpi. Taqi Perú lugaranki uka jilanakaru. A ver, ukhamaxa arumt'awaysnawa. Aka alwatanxa Perú lugaranki uka jilanakasaru. Lima markan ist'istuwa Vicente Cuello jilata. Jilata Vicente, Dios bendispan jumaru. Ukhamaraki Moisés Cuello esposapampi. Jupanakax ist'ukipxapuniwa Lima, Perú, jich'a capital markana. Ukatxa walja jilanak kullakanakawa ist'apxaraki, jupa chikax. Ukhamaxa jilata Vicente, jilata Moisés, taqpacha familia Cuello, familia Quispe, familia Mamani, jumanakasa arumt'atäpxtawa aka radiotpacha. Jumanakax ist'asipkakim aka arunaka, kuntix Diosax aka radio tuqix permitistu, uka arunakax janiw nayankit Diosankiwa. Uka arunak ist'asin jumanakax ch'amañcht'asipxam. Juk'ampi Diosar jak'achasipxam. Serviñäni, prepart'asiñäni. Akatjamathaw Diosax markaparu aptawayxistani. Diosax bendispan ukhamaxa, ukxaruxa munaraktanwa arumt'añaraki. Ist'apxarakistuwa walja jilanaka, walja kullakanaka, ukasti khaya Perú, jisa. Perú markan ist'apxistux jilata Raúl Gómez, ¿no? Ukax comunidad Irujani jay uka ujanx jupax ist'apuniwa Radio Tercer Éxodo. Ukhamaxa jilata Raúl Gómez, jumas aka alwatanx arumt'atarakïtawa. Dios bendispan tanto esposamaru kullaka Luisa. Jumanakaw arumt'atäpxtax, jumanakax sarantasipkakim Diosar servisa. Janipuniw qarjasipxätati. Jumanakax bastante, bastante maranakaw arkapxtaxa. Y juk'ampi, juk'ampi jak'achasiñaw wakt'istu Diosaru. Ukhamaxa, taqpacha familia Gómez. Bueno, wawanakapax jikxatasirakiwa Arequipa, Perú, uka lugarana. Elías, tanto esposapa, kullaka Felipa, ukhamaraki Rosa Gómez, jupanakarus arumt'awaraktanwa aka Radio Tercer Éxodo uksatpachi. Sarantasipkakim Diosar servisa. Kunjamatix mä q'uchux six, jan juchar kutt'asa, jan qhipar uñtasa. Dios bendispan. Ukhamaxa, utjarakiwa, y Huapaca Santiago, sector Calacota, uka ujana, Perú. Mariano Carazas, Jilata Mariano, kunjamakisktasa? Esposapa kullaka Nari. Diosax jumanakaru bendispan. Jumanakax ist'apxaraktawa aka programa radial Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Jumanakas arumt'atäpxaraktawa. Jisa, aka janchix qarisiwa. Aka janchix sapüru mirq'isi. Ukampisa Diosankatas laykux aka mirq'i janchi manqhanxa yaqha cuerpow formasi. Machaq cuerpo, ukasti wali waynituki tawaqitaki. Kunja kusisiñas. Jilata Mariano, Dios jumar bendispan. Ukhamarak esposamaru, wawanakamaru. Jisa, taqpacha familia Carasas. Diosax jumanakaru bendispan. Kawkharakatix jumanaka ist'apxta. Diosaw jumanakampini. Ukhamarakiwa, aka alwatanxa munaraktan arumt'aña, ist'apxarakistuwa Batallas lugarana, Batallas, familia Aparicio. Familia Aparicio. Jupanakaru arumt'araktanxa, Perú, Batallas. Ist'apxistuwa Llaquipa uka lugarana, Llaquipa, Perú. Ilavi, Ilavi uka lugaran ist'apxarakistu. Jisa. Perú lugarana, Vincorani uka lugaran ist'apxarakistuwa. Pueblo Libre. Jilas kullakas. Diosax jumanakar bendispan. Lampa Grande, Lampa Chico. Jisa. Diosax jumanakar bendispa, uka lugaranakan jumanaka ist'apxta aymar parlt'asir jilanak kullakanaka. Creyente masi. Janipuni jumax qhiparätat Diosata. Jak'achasma, jak'achasma, jan walt'añ urunakaw jutaski. Akatjamatwa Diosax markaparaptxani, jumax prepart'atañamawa, jila kullaka. Jisa. Jumanakaru aka alwatanx arumt'anipxsma. Sartasma, sartasma. Diosar makhatma, Diosar makhatma, jila kullaka. Ukhamarakiwa, Wankani lugarana. Familia Wanka ist'apxistuxa. Juk'ampi jilanak kullakanaka. Wankani, Perú, uka lugararus arumt'araktanwa. Diosaxa bendispanay jumanakaru. Sarantasipkakim Diosar servisa. Ukapachparaki arumt'araktanwa taqpacha jilas kullakas, khitinakatix ist'apxta Juliaca, Juliaca lugarana, Juliaca lugaranxa al menos bastante jilanak kullakanakaw ist'apxtaxa. Jilata Rubén, jumas arumt'atätawa. Jisa, esposamampi kullaka Roxana. Familia Quispe. Bueno, arumt'araktanwa Ramis, Ramis lugararu, Ramis. Abraham Callata, jilatax siemprepuniw ist'ixa. Esposapa, kullaka Rebeca, jumas arumt'atarakïtawa. Jisa, Diosax bendispan taqi jumanakaru, ukhamaraki jilas kullakas, khitinakatixa ist'apxtaxa Perú, taqi jumanakaw arumt'atäpxta. Desaguadero lugaransa ist'apxarakistuwa. Jisa, Diosax jumanakar bendispan jach'an jach'apa. Sipita lugarana, Sipita lugaran ist'apxistuxa. Yunguyu, Yunguyu lugaran ukhamaraki. Dios jumanakar bendispan. Ukhamax aka alwatanxa taqi taqi jilat kullakanakaruwa arumt'awaytanxa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Akaxay mä q'uchu, mä q'uchu, ukamp Diosar jak'acht'asiñäni, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asipxarakiñäni. A ver, jilata operador, mä q'uchu, mä q'uchu. Diosax q'uchunak taypin jakasixa. Alabanza, alabanza, Diosar luqtawañäni. Siyastanwa mä suma jach'a kusisiñ purux purintani, kunata jila kullaka wakicht'asipxañäniya. Suyastwa jach'a kusisiñ urux purintani uka, kunapach Cristo akapachan jutanakawaysta. Qawqha jach'a kusisiñsa chuymaxaru churitu, Jesusax wastat akapachar juta. O Jesusax akapachar jutani. Jesusax jutan wastat akapachar. Satanasax chinutani warax marsa marañani, kunapach Cristo jutkan akapachar. Jesusan jutañapax usutatakis qullani. Aka pobre jucharar mundon t'aqhisichiñani. Taqi jachanakasax qhispiriw p'iskustani. Kunapach Cristo jutkan akapachar. O Jesusax akapachar jutani. Jesusax jutan wastat akapachar. Satanasax chinutani warax marsa marañani, kunapach Cristo jutkan akapachar. Qawqha jach'a kusisiñakïkani, Jesusax jutkani ukapachax. Ukhaw taqinis mayaki Diosaru uñkatañäni. Askinakax kusisiñam Sión qulluru jutapxa, kawkha qullan qullutix ususniñan qhachirisa. Ukhaw taqinis mayak Diosar uñkatañäni, kunapach Cristo jutkan akapachar. O Jesusax akapachar jutani. Jesusax jutan wastat akapachar. Satanasax chinutani warax marsa marañani, kunapach Cristo jutkan akapachar. Jesusax jutkani ukapachax, taqi jachanakasa qhispirisaw phiskhurjistani. Ukharuwa tukusxani llakisiñasa, jachañasa, munata jila kullaka. Diosay bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru. Jisa. Jesucristox akatjamatwa markaparu recogiwayxani. Diosan arupan qillqatawa, Evangelio de Mateo, capítulo 24. Juman jan amuyat uruw juta. Mä lunthatjamaw juta. Paniniw ikiskan mayniw aptatani. Paniniw mä jach'a piqañan piqaskani. Mayniw jaytjatani, mayniw aptatani. Campo, campo lugaran paniniw kankani. Mayniw aptatani, mayniw jaytjatani. Jay ukhamaw qillqt'ata Diosan arunakapanxa. Uka maynirix jumäsmawa, jila kullaka. Jumäsmawa ajllita, Diosan wilapampi alata rikujt'atäxañataki. Ukwa suyt'asktan Diosan wawanakapaxa. Aka q'uchunxa ist'awaytanwa. Diosan jutawipax llakisiñan qullapäniwa. Jisa. Diosax jutkan ukkhax 1000 maraw supayax chint'atäni sixaya. Kunataki? Uka jach'a milenio llawirtañapataki. Gloria a Dios. Wali jach'a promesanakaw utji Diosan markapataki, Diosan wawanakapataki. Ukhamax Diosay bendispan uka yupaychäwi q'uchuru. Jichhasti liyt'asiwayñäni Diosan arunakapa. Kunjamatix pasirix liyt'astanxa Daniel profetan libropa capítulo 2. Pasirix liyt'asiwaytanwa versículos 31 ukkhat. Walja versículonak liyt'awaytanxa. Rey Nabucodonosor, jach'a Babilonia markankiri reyipa. Uka reyiruw Diosax uñacht'ayäna mä jach'a samka. Kunjamanis gentilinakan tiempopax. Jisa. Diosax churiw mä tiempo gentil markaru. Aka uraqxana jupanakax reinapxañapataki. Reino de Babilonia, reino de Persia, Grecia y Roma. Uka pusi jach'a reyinakaw apnaqapxañapätayna aka uraqxana gentil marka taypina. Diosan arupaxa uñacht'ayistuwa Daniel libronxa mä jach'a estatua. Ukar uñtasa. Materialasti pusi kasta mineralanaka: quri, qullqi, metal o bronce. Ukxaruxa fierro, fierrompi ñiq'impi kittat kayunakax. Ukhamaw qurit yasta juk'ampi juk'ampi waju. Waju yasta fierro ñiq'impi mezclat. Wali débil aka tiemponxa. Uka estadoruw gentil markax puri. Nacionanakan tiemponakapax, jach'a gobiernonakan, reyinakan tiemponakapas juk'at juk'athaw tukusiski. Ukampis aka alwatanx muntanwa kunjamatix mä qalax jalaqtanitayn. Versículos 35 ukan. Daniel capítulos 2, versículo 35 ukanxa akham sasaw qillqt'at. Entonces fue también desmenuzado el hierro, el barro cocido, el metal, la plata, el oro, y se tornaron como tamo de las eras del verano. Y levantándolos el viento, nunca más se les halló lugar. Wal wal ist'amakapart, mas la piedra, la piedra que hirió a la imagen, fue hecha un gran monte que henchió toda la tierra. Gloria al Señor. Mas la piedra. Kawkir qalatix qurumi qurumi jutaway uka qullut, uka qarqat jalaqtani, uka qalaw q'al t'unanti, uka jach'a estatua, uka jach'a imagen, qurit, qullqit, metalat, Kayunakapax fierro. Luk'ananakap uka manqhasti ñiq'impi fierrompi kithat. Uka materialanakat. Ukaw gentilinakan tiempop reinado. Jisa, gentilinakan tiempop jupanakax uka tiemponakaw churata. Chhax uka tiemponakaw tukusiski. Ukatxay parlt'astanx gentilinakana tiempo qalltapa, gentilinakana tukuyapa. Kunapachatix gentilinakan qalltapa tukuyapa jistanxa, parlasktanwa taqpach aka uraqina nacionanakan tukuyapaw jak'achasini. Janiw tiempox utjit jupanakatak, tiempox tukusiskiwa. Qurir uñtatäkän uka tiempox pasawayiwa. Qullqir uñtatäkän uka tiempox pasawayiwa. Jisa, uka tiemponakax suma jakañanakaw utjpachäna. Taqi kunas todavía askïskpachänwa aka uraqxanxa. Ukampis, kawkïritix metal qullqi, uka tiemponakas pasawayiwa. Ukxarusti, uka jach'a imagen, uka jach'a estatua, ukan kayunakapax fierro, fierro. Ukax Roma pagana. Y finalmente Roma papal. Yasta uka tiemponakaw jichhax tukusiski. Uka jach'a munañanakapampi apnaqañ, aka uraqxan, ukanakaw tukusiski gentil markataki. Kunalaykutix qalaw, qalaw jalaqtani, qalawa qurum qurum juti, uka jach'a qarqat, uka qalaw q'al t'unanti, uksiwakanx mas la piedra que hirió a la imagen fue hecho un gran monte que henchió toda la tierra. Ukax sañ munix kawkir qalatix uka qarqat jalaqtani, ukat uka qalaw q'al t'unanti. Gentil reinonakaru, gentil markanakaru, mask jach'a markapas, jisk'a markapas, taqi nacionanakar, reyinakar, gobiernonakar, o taqi ukanakaru q'al t'unanti, q'al tukhi, quris, qullqis, mitalas, fierros, taqi uka materialanakar uñtat, gentilinakan reinopax, markapax q'ala t'ukhat totalmente, ñut'u, ñut'u, polvor tukuyat. Ve, khitis ukham luri, aka qala, aka qalaw tukhi q'ala. Ukxarusti, mä thayar uñtataw, thayax thayt'ani, ukaw q'al apasiwayix, jan mayamp uñjañataki. Kunja llakiskañasa. Kawkir markanakatix jichhürux aka uraqxan jiwasax uñjtan, uñt'tan, yattan, kunayman sutin sutin markanaka. Uka markanakax q'alaw tukusin. Uka markanakax q'alaw tukkhatani. Uka markanakax ñut'u, polvo tukuyatani. Khitis ukham tukuyani, aka qala. Kawkir qalata jalaqtanki, uka qalawa tukkhani. Uka qalasti Señor Jesucristowa. Señor Jesucriston payïri jutawipa. Jesucriston payïri jutawipa. Jisa. Uka qalaw akanx siwa, mas la piedra que hirió a la imagen fue hecho un gran monte. Kawkir qalatix q'al tukki, uka jach'a estatua. Uka estatua ukax representiwa gentilinakan tiempopa, gentilinakan markanakapa. Uka qalax t'unantkixa, jichhax uka qalaw tukuwayxan siw mä jach'a qullu, mä jach'a qullu, mä monte. Uraqpach, uraqpacharu. Kun significa ukaxa? A ver, mä juk'itampi t'isktañäni. Daniel capítulo 2, versículo 44. Ukanx siwa: En los días de estos reyes levantará el Dios del cielo un reino que nunca jamás se corromperá, y no será dejado a otro pueblo este reino, el cual desmenuzará, consumirá todos estos reinos, y él permanecerá para siempre. De la manera que viste que del monte fue cortado una piedra, no con manos, la cual desmenuzó al hierro, al metal, al tiesto, a la plata y al oro. El gran Dios ha mostrado al rey lo que ha de acontecer en lo porvenir. Y el sueño es verdadero y fiel su declaración. Gloria a Dios, gloria a Dios. Diosax yupaychatäpan. Kunja nusparkañas aka qullana bendito arunakax. Khitirak aka arunaksti cambiaspa? Khitiraki aka arunaksti mayjt'ayaspa? Aka arunakax phuqasiñapawa al pie de la letra. Ukhamax munat jila, munat kullaka. Munata creyente masi, kuna tiemponktansa? Kuna urunakansa jakastana? Jum nayax jakasiwaytanwa aka tukuy tiempona. Última edad de la iglesia Laodicea. Tukuya, tukuya gentilinakana tiempopa. Kawkir qalatix Cristo, Diosan jutawipa. Segunda venida, Cristo. Ukaw q'al tukusiyani jaqinakana. Aka uraqin reinatanakapxa. Aka uraqin jupax munañanakapampi jaqinakax, reynakas, gobiernonakas apnaqapxi, taqi ukanakax tukusitaniwa, tukkhataniwa. Diosaw tukusiyani, uka qalaw q'al t'unantani. Uka qalaw jichhax uraqxanx verdaderamente mä jach'a marka tukuwayxani, mä jach'a reino, mä jach'a qarqar uñtata. Ukwa Diosax uñacht'ayäna rey Nabucodonosor ukaru. Y profeta Daniel ukaw taqi ukanakx Diosan munañap tuqi qhanañchi, kun signifiqui. Ukatwa aka versículo 44, Daniel 2 ukanxa sixa: En los días de estos reyes levantará el Dios del cielo un reino, un reino que nunca jamás se corromperá. Kunapachatixa gentilinakan markanakapax q'al t'unjatani. Gentilinakan urunakapax tukusiyatani. Maski qurir uñtatäkchins, qullqir uñtatäkchins, mitalar uñtatäkchins, jirur uñtatäkchins, taqi ukanakaruwa q'al t'unantani. Alaxpachankir Diosax jutawipampi. Ukat jupaw mä reino, jan tukuskiri, mä qullan marka utjnuqayani aka uraqxaru. Uka markasti, uka reinosti, uka Diosan markapasti, uka Diosan reinopasti, janipuniw t'unjatäkaniti, wiñayan wiñayapapuniniw ukax. Uksiw akanxa. Ukhampa Diosan arupan liyt'awaytan. Nunca jamás se corrompirá, akanx siwa, nunca jamás se corrompirá. ¿Ve? No será dejado a otro pueblo este reino. Janipuniw uka Diosan reinopax khiti jaqin reinoparus jaytjatäkanit, ni amparaparus puriyatäkanit. Aka reinox Diosaw reyin reyipa apnaqani. Jisa. Ukatpï Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículo 9, ukanx Diosax yatichistux Padre Nuestro, janicha. Ukanx sarakisa Padre Nuestro. Ve. Venga tu reino, sixaya, venga tu reino. Taqinixay yattanxa. Y kunapachatix jiwasax uka oración Diosat maytanx, venga tu reino. Tatay, juman munañamax, qhapax kankañamax, jach'a reinado munañamamp apnaqañäk ukax purinphan, jutphan, venga tu reino. Chhax ukapï jutaskix. Jiwasaxay oración tuq mayirakstanx ukat Diosax, jichhax jutanipï. Ukat jupax nayraqatxa chuymanakasanwa, aka chuymanakasanwa Diosax jichhax reinaski. Chuymanakasar utjnuqataw Cristox. Ukampisa mä urux Diosaw q'al aka uraq gentilinakan, nacionanakap, markanakap q'al t'unt'an, ukat aka uraqix machaq uraqixan, kunjamatixa libro de Daniel, tanto Apocalipsis libron parlchistu uka arunakarjam. Machaqa uraqi, kunjamats machaq tukxani. Aka uraqixa ninampi q'al nakhantayataniw. Según apóstol Pedron libroparjam, cartaparjam. Kunjamatix ukanx si, ninampi q'al q'aspantataniw, ninampi wallaq suyataniw. Jisa. Uka ninaw aka jucharar uraqx, aka contaminat ciencia tuqi pirtjayata uraqix machaqar tukuyatani, porque uka ninaw taqikuna purificani. Kunjamatix uma juicio tiemponxa, umampi q'al tukkhatanwa, umampi axchkataskam jiwarayatanwa taqi jucharar jaqinakax, Dios contraki uka jaqinakax. Ukhamarakiw jichhax ninampi q'al nakhantayatani. Aun aka uraqis wallaq suyatani, purificatani. Ukatwa uraqix tukuwayxani machaqa, machaq uraqi. Uka uraqxaruwa Diosan reinopax utjnuqani. Uka reinow wiñayatakini, gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Taqi ukanakwa Diosax aka tiempon khitanitap tuq qhanañchist, uka misterionak revelanist, uñachayanist. Diosan wawanakapax, Diosan markapax, Jesucriston noviap esposapax. Taqi ukanakwa aka tiemponx katuqaski Jesucriston graciap tuqi. Janit ukax kusisiñäki? Munat amigo, munat jila. Jakastan jiwasanakax paqallqu angelan urunakapan. Jakastanwa cumplimiento de la palabra. Según libro de Malaquías capítulo 4, versículo 5. Diosax khithaniñapätayn mä profeta Elías. Uka urunakan, uka tiemponakanwa jakastan. Kunalaykutix uka profeta tuqiw Diosax aka misterio, aka imantat arunak qhanañchun jichhürux. Kunjamas gentilinakan tiempopax qalltasïna. Kunjamas gentilinakan tiempopax tukusini. Además, gentilinakan tiempopax qalltasïnwa jach'a estatua, jach'a imagen ukar yupaychañampi. Jumax liyt'ätawa capítulo 3 de Daniel. Kamsis ukanx, versículos 1 ukanx siwa: El rey Nabucodonosor hizo una estatua de oro, la altura de la cual era de 60 codos, su anchura de 6 codos. Levantólo en el campo de Dura, en la provincia de Babilonia. Jisa, Babilonia uka markächixay, gentilinakan qalltapax. Babilonia markächixay p'iqix uka jach'a imagen. Qorero, uka qorero uñtasitax. Reino de Babilonia, gentilinakan qalltapa. Kunjams qalltani gentilinakan tiempopax. Akaxay capítulo 3 de Daniel ukan, Nabucodonosor reyix mä jach'a estatua qurit jupax sayt'ayaway. Uka jach'a estatua ukasti 30 metroni, wali jach'apini, anchurusti 3 metroraki. Jay ukhamaw qillqt'ata aka Diosan libropan. Jichhax uka jach'a imagen ukaru aka rey Nabucodonosor ukax uka tiempo jaqinakaru, uka tiempo chachanak warminakarux yupaychay. Rey Nabucodonosor ukax siwa aka jach'a estatua ukaru yupaychapxañama, ukaru killt'asipxañama, ukaru jumanakax qunqur p'akt'apxañama. Uka leyinakwa apsuna. Ukhamax walwalist'am. Gentilinakan tiempopax qalltasiwa mä jach'a estatua ukaru yupaychañampi. Chax gentilinakan tiempopax tukt'ayaxarakiniwa mä jach'a imagen de la bestia ukar yupaychañampi. Libro de Apocalipsis, capítulos 17. Libro de Apocalipsis, capítulos 13, ukan qillqt'atawa. Mä jach'a bestia. Ve, bestia. Mä poder. Ukar yupaychañampiwa tukt'ayxarakini. Mä jach'a estatua ukar yupaychañampiw qallti gentilinakan tiempopax. Yukapasiparakiw mä ídolo, mä jach'a, kunjamatix qillqataxsixa poder, bestia sañ munixa poder, ukar yupaychañampiw tukuyxarakini. Taqi akanakax imantatanu. Ukampis Diosaw aka tiempon taqi uka imantat arunakxa qhanstayani khitanitap tuqi, paqallqu ángel tuqi, profeta Elías tuqi. Uka imantat arunakaw aka radiotpachx qhanañchasktan, yatiyasktan taqi Diosan markaparu, taqi simiente predestinada, taqi ajllit Diosan wawanakaparu. Aka arunakax, aka mensajex yatiyistuwa ki tiemponakax yasta. Tukuy, tukuy tiemponakankxtan, janiw juk'amp tiempox utjxit. Gentilinakan tiempopax yasta tukuyataw. Jay ukathaw Señor Jesucristox todavía sawayän. Libro de Lucas, ukamp liyt'asiwayañäni. Capítulo 21. Akham sasaw si. Evangelio de Lucas. Jumax liyt'atawa Si es posible, taqpach capítulo 21 de San Lucas. Pero nayax solamente liyt'äwa tiempos, jan ukaxa partes importantes, tiempor mawk'a atipt'añataki. Tiemponakax ratukiw jali aka radionxa. Akham sasaw si. Versículo 24. Lucas 21:24, ukan siwa: Caerá a filo de espada, y serán llevados cautivos a todas las naciones. Y Jerusalén, ist'am aka parte, y Jerusalén será hollado de las gentes, o sea, de los gentiles, hasta que los tiempos de las gentes o de los gentiles sean cumplidos. Jerusalén será hollado Akanxa siwa, y Jerusalén será hollado delante de las gentes hasta que los tiempos de los gentes sean cumplidos. Kamsañs mun aka qillqatax. Jerusalén markax t'unt'atäniw, katuntatäniwa, gentilinak tuqi, gentilinakampi. Kuna tiempkamäniw sisa, gentilinakan tiemponakapax tukusxani ukkhakama. Kun jan usparkayaska arunakax. Jerusalén natural, khaya Palestina uraqin, ukankchinxa jach'a templo. Uka markax jichhax katuntatawa, uka templos tukkhatawa, uka templo lugararux mä jach'a gentilinakan templopaw lurt'at, ukax Mezquita de Omar. Musulmanes, gentiles, jupanak uka lugaran, jupanakaw q'al katuntasipxi, pero ukanakaxa janiw wiñayäkaniti, jan ukax akanx siwa, hasta que los tiempo de los gentiles sea cumplido. Kunalaykutix judionakax Israel markax rechazän, janicha. Diosan nayrir jutawip, ukat Diosax jupanakar jaytanuk. Pero sin embargo, utjiw profecianakax Diosax may kutimpiw judionakar khuyapt'ayani. Diosax iglesiap aptasxani. Diosax arrebatamiento, rapto, ukan Diosax gentil marka taypi tuqit thaqasit iglesiap wilapampi alat esposap noviap recogesxanixa, ukxaruw Diosax may kutimpi kutt'ani Israel judionak marka taypiru a través de Moisés, Elías. Ukat Diosaxa también recuperani. Jisa, judionakax recuperani templop Jerusalén uksan, kunalaykutix taqi ukanak lurasiñapatakixa gentilinakan tiemponakapaw tukusiñap nayraqatxa. Jisa, jichhax taqi ukanak lurasiñapatakix tiempo jak'ankiw, jak'ankiwa, gentilinakan tiempopax yasta, nacionanakan tiempopax horanakapas tukusiskiwa. Así que munat jila, munat kullaka, jumanakaruw muntan p'arxtayañ, creyente masi, wakicht'asim, wakicht'asim, arrebatamiento, rapto uruwa purisinki, yasta, punkunkiw Diosan jutawipax. Diosan khitinitapax, jilata William Marion Branham jupax siw mensajenakapan, estamos en la sombra de la segunda venida del Señor Jesucristo. Jisa. Yasta, Diosan jutawipax ni ch'iwxattanistuwa. Diosax kunjams jutanixa, jupax jutaniwa con voz de aclamación, con voz de mando. Según Primera Tesalonicenses, capítulo 4, verso 16, 17, 18, uka versiculonakarjama. Jach'a art'awimpi. Ukxaruxa, voz de arcángel, jakatatañ aru. Ukxarusti trompeta de Dios, yasta makhatxañataki. Ukawa segunda venida. Pero Diosax Mayniri paso, nayriri paso churaniwayxiw con voz de aclamación. Khitis taqi ukanak entiende? Khitis taqi ukanak katuqi? Khitis uka mensaje katuqi aka tiemponxa? Diosan markap, Jesucristona ajllit iglesiapa, Jesucriston noviapa. Mayninakasti janiw puydipkit entiendiñ, janiw puydipkit uka arunak aceptañ. Janiw jupanakax munapkit ni ist'añs. Janiw munapkit, jupanakax rechazapxiw. De todas maneras Diosaxa phuqaskiw arunakapa qillqatanakaparjama. Jay ukathaw mä urux Jesucristox todavía säna uraqxan: "Hoy se ha cumplido estas escrituras". Uka pachpakiwa aka tiempons Diosax todavía saski: "Jichhüru aka qillqatanakax phuqasi". Jisa, taqi profecianaka kunatix qillqt'atäkän ukanakaxa jichhüru juk'at juk'at phuqasi. Ukhamax Diosay bendispan. Jumanakampix ukhamaw parlt'asiwaytana. Kunjamas gentilinakan tiemponakapax qalltatayna, Diosax uñacht'ayatayna rey Nabucodonosor ukaru mä jach'a estatua uka tuqi. Y kunjamas tukusini, khitis q'al t'unantani gentilinakan markanakaparu, gentilinakan munañanakapampi aka uraq apnaqatanakaparu khitis tukkhani. Uka jach'a qalaw q'al t'unantani, uka qalasti la segunda venida del Señor Jesucristo. Uka qalasti Cristo. Cristo jupapuniwa jach'a roca. Jupawa roca del escándalo. Jupaw iskin qala. Jupaw piedra de corona. Juparakiwa iskin qalax, juparakiwa techo. Jupaw p'iqi. Gloria a Dios. Jupawa qallta, jupaw tukuya. Diosax alawatäpan. Diosay bendispan ukhamaxa, jilas kullakas, akhakamaw parlt'asintanxa, jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosampikiya, sasaw saniwayapxsma aka alwatanxa. Jutiri programkama, jutiri programanakanxa, Diosaw permitistani todavía, juk'ampi arunakapa parlt'asiñ jumanakampi. Diosampikiya. Janiw armasipxatati qharuru, qharuru, taqini Diosan utapar saraña, janiw khitis quedasiñapäkit utaparu. Diosax siwa, no dejen de congregarse. Ukhamaxa, taqini Diosan wawanakapa, jumanakax Diosan utaparu purintapxam, Diosar yupaychiri, Diosan arunakap manq'asiri, Diosar entregt'asiri. Diosay bendispan. Ukhamaxa jichhüruxa arumt'araktanwa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, waynanaka, waynanaka, jovencitas, jóvenes, jupanakampiwa aka alwatanxa Diosar jak'acht'asirakiñäni, oración y ayuno uksa tuqi. Ukhamaxa, yasta 8 chikatan alwawa Tabernáculo del Señor Jesucristo ukankañäni. Arumt'araktanwa, kawkïr jilatatix waynanakaru irpxart'askaraki, Ronald Claros, jilata Ronald Claros. Yasta jumax niyawa wakicht'aspachätaxa. Ukhamax jichhüruxa waynanakamp tawaqunakampiw Diosar jak'acht'asiñäni. Oración, ayuno uka tuqi. Ukax wali importanterakiwa. Diosax ukhamax bendispanaya. Diosampiki jilanak kullakanaka. Jutiri programkama mä q'uchumpi tukt'asxpañäni aka programa. Qhanapampiw qhanañchaskitu, lurawipampiw ch'amañchaskitu. Alaxpacharu sarasta, qhispirixampi wiñay jakasiri. Alaxpacharu kusisir sara, Tatit Jesusamparapana. Kusisiñaru samarir sara, Tatit Jesusamparapana. Kusisisa, Tatit Jesusamparapana. Kusisisa, Tatit Jesusamparapana. Axsarañansa janiw asxarkat, Tatit Jesusamparapana. Jiwan jakañsa janiw khatatkat, Tatit Jesusamparapana. Kusisisa, Tatit Jesusamparapana. Kusisisa, Tatit Jesusamparapana. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.